Oh, hello. Wel, fi'n siŵr o'ch chi ddim yn disgwyl gweld fi, ond diolch i the magic of television, dwi'n nôl yng Nghil Bedlam i ddal fyny efo crew round a round ac i weld sut siap sydd ar yr hen Rhys. Hello? Hello? Wel, am groeso. O ti? Helo! Helo! Ti'n iawn? Good, you ti? O, les i weld chdi. Oh my, beth ti'n wisgo? Sbia, smart. Waw! Mae'n neis. Yndi. Pam, beth ti'n ffilmio heddi? Dwi'n prodi heddiw. Lylia. Exciting. Priodi? Ie. Cymeriad Trystan o'r salon. O, yna bach yn sydyn, neu? Wel, mae'n dipyn amser di basio, yn does ers David a... Mae Rhys di bod ar ben ei hun ma ffordd, o. Trystan di. Yeah. No, yeah, obviously, yeah. Okay, wel, fi'n mynd i fod yn neud fel sort of behind the scenes fath o beth, fel tu ôl i'r llen. Cool. So, na i just gweld ti ar set. Gret. Fab, exciting. Cool, right. Gweld ti wedyn. Ta. Oedd David mewn perthynas gyda Dani, ond oedd pethau ddim yn teimlo cweit yn iawn, a wedyn oedd Rhys symud i'r ardal gyda'i deulu, a oedd car David cael blowout ar y ffordd i gyfarfod pwysig, a wedyn ddath Rhys i achub e, a wedyn oedd e fel, o mam bach, mae sparks fan hyn, a wedyn oedd e fel misoedd y gwrdd yn gyfrinachol, a wedyn wrth gwrs ffindodd Dani mas, a wedyn oedd e'n hunllef, a wedyn o'n i fel, ewn i Bali i gael dianc popeth ar y gwyliau, o'n i fod i fynd ar dy Dani, sy bach yn tait, ond y fe, a wedyn nath chwa'r Rhys rhedeg mewn i'r hewl i ffwrdd y wersgyrru gyda Sian, gwmws yr un adeg is i chwilio yng nghefn y car am y boarding passes, a wedyn, mwyn ysgoi hi, nes i droi y car tuag at Skip, a nath e flipo, a nes i adael Cil Bedlam ar ddeir am byth, gan adael Rhys ar ben ei hunan bach, ac mae e byth wedi dod drosto fe, neu symud ymlaen gyda'i fywyd hebdau. Guys! Fi fan hyn! sy'n anodd a beth sy'n ddifyr hefyd, really, yw bod ti'n gwneud rhywbeth mawr fel hyn gyda lot o bobl, lot o gast, stori fawr yn y gyfres, stori pwynt mawr fel ni'n gweud, yw just meddwl am yr holl ystyriaethau. Mae nifer o bobl lle ni'n mynd i roi nhw, os mae'n bwrw glaw, rhywbeth o felly, ydyn ni ddau fabi sydd fel arfer yn hyfryd.
Mae eisiau ystyried rhain ni ddim yn cael nhw'n hyn a hyn o oriau'r dydd. A wedyn gwaith yr adran gelf, gwaith yr adran oleuo, camera, yr holl adrannau sydd yn dod at ei gilydd. Ond beth sy'n hyfryd yw pan maen nhw yn dod at ei gilydd, yn yr eiliad yna, i greu'r olygfa, a mae'n gweithio, mae pawb yn teimlo bod nhw'n ymroi ac yn cyflawni'r stori. Gweud y stori yw'r peth pwysig yn y pen draw. Ond, jyst dod ar elfennau. Wy'n ystod yn meddwl am yn gwaith ni bron fel pre-cop. Mae'r holl adrannau yn eistedd yna ar wahân, a maen nhw'n dod at ei gilydd. A mae'r eiliad hyfryd, a wedyn wrth gwrs maen nhw'n mynd nôl at ei gwaith ar ddiwedd yr olygfa. Ond mater o logic yw yw'r rhan fwyaf, common sense yw seithi ar gyfer y teledu, a bod pawb yn gwybod ei gwaith, a pawb yn ymroi. Yn swyddi falle yw creu'r amodau, creu'r awyrgylch i'r pawb ddod at ei gilydd, ac i ymroi i weid y stori. Os gwyddwch am unrhyw reswm paham na all y ddeuddy'n hyn briodi'n gyfreithlon, rhaid i chwi ei fynegu yn awr. Dyma? O'n i jyst yn meddwl bys ni'n trial stopo... Na. Ti di spoilio hyn o blaen, do? A chdi eisiau mynd i'r theatr, be bynnag? Chi cassia! Yr eneth ar lan y môr. Rwy'n dy gari di, o rwy'n dy gari di. Yr eneth ar lan y môr. Yn llawn gwynt, achos bod fi'n mor nervous. Gethin Bicton. Pwy ti'n chwarae? Oh, reit. Gethin Bicton ydw i, a dwi'n chwarae Trystan ar Round a Round. Mae bod yn rhan o'r Priodas hoiw cyntaf Round a Round yn anrhydedd anhygoel. Dwi wrth y modd bod yn rhan o'n efo. Dwi'n meddwl bod gweld portread positif o gwbl hoiw ar y sgrin yn rili bwysig. Hefyd gweld yr ffrindiau sy'n cefnogol, gweld yr teulu, yr gymuned sy'n derbyn, a hefyd gweld pobl sydd ddim yn cael ei diffinio'n llwyr gan ei hunianiaeth na'i rhywioldeb nhw. I'r gwylwyr hefyd, dwi'n meddwl bod o'n bwysig gweld pobl sy'n edrych fel nhw ar y sgrin. Dwi'n meddwl mae gweld cynrychiolaeth fel yna'n gallu helpu plant a phobl ifanc i deimlo'n llai unig. Ac ie, mae wedi bod yn gymaint o hwyl i ffilmiau. Lwcus da ni de. Ti'n meddwl bod Rhys dal yn caru David? Yndi. O, yndi. Yn ei ffordd fach ei hun. Bendant. Wel, fi'n meddwl fod hi'n amser i David ac i finne adael Cil Bedlam. Ond diolch yn fawr iawn am wylio'r benod arbennig yma yn rhoi cip olwg tu ôl i'r llen. Llongyfrychiadau gwresog i Rhys a Trystan a Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda o ni oll yn Round a Round. Just mae'n gadael ti wybod os y ti'n brifo